สถาบัน iMac Academy นะคะเป็นสถาบันที่เรามุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้แบบองค์รวมให้กับเด็กๆซึ่งเราจะโฟกัสไปตั้งแต่เด็กอายุ2 ขวบจนถึงอายุ12 ปีเลยนะคะปัจจุบันนี้เรามองเห็นความสำคัญนะคะเรื่องของ Child Center เป็นหลักการพัฒนาความรู้ให้กับเด็กแต่ละคนเนี่ยจะต่างกันดังนั้นเนี่ย iMac Academy เองเราจะมีหลักสูตรที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของเด็กแล้วก็ความเหมาะสมของเด็กในแต่ละวัยนะคะซึ่งหลักสูตรอย่างเช่น Logic Thinking ซึ่งเป็นหลักสูตรหลักของเราเนี่ยเราจะมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการคิดให้เด็กตั้งแต่อายุ2 ขวบเลยนะคะฝึกการแก้ปัญหา Critical Thinking Problem Solving ซึ่งเด็กจะสามารถนำหลักสูตรต่างๆเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทั้งปัจจุบันและในอนาคตหรือหลักสูตรiMac จินตคณิตก็เป็นหลักสูตรที่เราให้ความสำคัญในการพัฒนาทักษะการคิดแบบจินตภาพนะคะซึ่ง iMac จินตคณิตเองเนี่ยเด็กจะได้มีการฝึกคิดเลขเร็วโดยใช้แค่นิ้วมือหรือการใช้ลูกคิดนะคะซึ่งจะทำให้เด็กเนี่ยมีความคุ้นเคยกับคณิตศาสตร์และก็สามารถคิดเลขเร็วได้แล้วก็สามารถใช้สมองทั้ง2 ด้านไปพร้อมๆกันในการจินตภาพนอกจากนั้นเราก็มีหลักสูตรโรบอทนะคะซึ่งเป็นโรบอติกแล้วก็โคดดิ้งเป็นการฝึกให้เด็กต่อหุ่นยนต์นะคะโดยฝึกประสาททางด้านนิ้วมือนะคะฝึกให้เด็กมีการคำนวณการออกแบบ Creative Thinking สำหรับการต่อหุ่นยนต์แล้วก็ Coding ก็คือการเขียนโปรแกรมซึ่งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าปัจจุบันนี้ยุค IT มาแล้วนะคะเด็กๆก็จะชอบเล่นอินเทอร์เน็ตหรือใช้ iPad เราอยากให้เด็กใช้คอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีนะคะเราจึงนำหลักสูตรโรบอทแล้วก็ Coding มาใช้นะคะจริงๆเด็กสมัยนี้มีวิธีการเรียนรู้นะคะที่แตกต่างกับเด็กสมัยก่อนอย่างสิ้นเชิงเลยเด็กสมัยก่อนเราจะเน้นเรื่องของการเรียนแบบท่องจำเป็นหลักนะคะแล้วก็การแสดงความคิดเห็นในชั้นเรียนเนี่ยอาจจะมีโอกาสน้อยหรืออาจจะไม่มีโอกาสเลยเนื่องจากเราเรียนในจำนวนมากนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราพยายามเปิดการเรียนรู้แบบใหม่เปิดรับให้เด็กได้ฝึกการคิดนอกกรอบให้เด็กกล้าที่จะแสดงออกให้เด็กกล้าที่จะใช้ความคิดหรือแชร์ความคิดเห็นกับคุณครูนะคะซึ่งในโรงเรียนปัจจุบันเองเนี่ยก็อาจจะมีบางโรงเรียนที่ให้โอกาสเด็กนั้นแต่บางโรงเรียนเนี่ยอาจจะยังไม่มีโอกาสเพราะว่าด้วยจำนวนเด็กที่มีมากขึ้นดังนั้นสถาบันเราเองเนี่ยมองเห็นเรื่องของ Child Center เป็นหลักการเรียนการสอนทั้งหมดของเราเนี่ยจะมุ่งเน้นเปิดโอกาสให้เด็กได้พูดให้เด็กเข้าใจว่าสิ่งที่เรียนน่ะเป็นยังไงแล้วเขาต้องพูดออกมาเพื่อที่คุณครูจะรับฟังแล้วก็คุณครูอาจจะมีการปรับปรุงหรืออีดิทแก้ไขความคิดเห็นหรือข้อคิดของน้องนั้นนะคะที่สถาบัน iMac นะคะเราพยายามสร้างโครงสร้างและสิ่งแวดล้อมต่างๆให้เด็กเข้ามาเรียนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มาเรียนเขามาทำกิจกรรมเขามาเล่นกับคุณครูนะคะให้เขารู้สึกว่า feel like home ก็คือที่นี่เป็นบ้านของเขาที่หนึ่งคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเนี่ยก็จะได้รับการต้อนรับอย่างดีน้องๆทุกคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะได้รับการดูแลนะคะเหมือนเป็นลูกหลานแล้วเราก็รู้จักกันมีการคุยกันนอกจากจะคุยเรื่องของ academic แล้วเราก็จะมีการคุยเรื่องส่วนตัวให้ความคิดเห็นให้ข้อแนะนำในเรื่องของโรงเรียนความประพฤติหรือการปฏิบัติต่างๆเนี่ยคุณครูที่นี่ทุกคนได้รับการฝึกอบรมทางด้านจิตวิทยาเด็กมานะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะคือนอกจากจะมีการเรียนการสอนแล้วเรายังจะเป็นเหมือนพี่เลี้ยงคอยให้คำปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ให้เด็กๆทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุขมาวันนี้แล้วอาทิตย์หน้าเขาก็อยากจะมาอีกอย่างนี้ค่ะสถาบันของเราเนื่องจากเรามุ่งเน้นเรื่องของการเสริมสร้างพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของเด็กดังนั้นเนี่ยตัวครูหรือหลักสูตรเองเนี่ยจะต้องมีคุณภาพควบคู่กันในเรื่องของคุณครูนะคะซึ่งเราให้ความสำคัญเป็นอย่างแรกเลยเพราะว่าคุณครูจะเป็นสื่อกลางในการนำความรู้ทักษะต่างๆไปสู่เด็กนะคะดังนั้นเนี่ยตั้งแต่การคัดเลือกเราก็จะดูตั้งแต่เรื่องของคุณภาพและประสบการณ์ที่คุณครูเขาเคยผ่านมาแล้วก็อย่างที่2ก็คือเมื่อคุณครูเข้ามาที่โรงเรียนแล้วเนี่ยจะต้องได้รับการอบรมฝึกอบรมทางด้านจิตวิทยาเด็กแล้วก็จะเรื่องของทางด้านหลักสูตรอะคาเดมิกต่างๆหรืออย่างเช่นโรงเรียนเราจะเน้นครูต่างชาติเราจะฝึกอบรมเขาทางด้านเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของภาษาการเข้าใจถึงวัฒนธรรมของคุณพ่อคุณแม่ที่นี่การเข้าใจถึงบุคลิกของเด็กไทยเป็นยังไงนี่เป็นสิ่งสำคัญมากที่เป็นจุดขายเลยก็ว่าได้ที่พ่อแม่เข้ามาแล้วเนี่ยอยากจะเอาลูกเอาบุตรหลานมาให้คุณครูได้ใช้กิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรื่องของการศึกษาของเด็กเล็กนะคะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยเขาอาจจะมองหาโรงเรียนต้นแบบตั้งแต่แรกแล้วก็ยังคิดว่าฉันควรจะเอาลูกฉันไปเรียนโรงเรียนไทยหรือโรงเรียน English โปรแกรมหรือโรงเรียนหลักสูตรอินเตอร์เด็กๆเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาอย่าให้แค่โรงเรียนเป็นจุดเดียวที่เป็นศูนย์การเรียนรู้เด็กๆสามารถเรียนรู้ข้างนอกได้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีเงินที่จะซัพพอร์ตให้ไปโรงเรียนอินเตอร์หรือ English โปรแกรมเนี่ยสามารถเรียนโรงเรียนไทยนะคะแล้วนำบุตรหลานเข้ามาเรียนในศูนย์ที่เป็น Learning Center ที่คุณ
คุณพ่อคุณแม่คิดว่าอยากจะเสริมสร้างพัฒนาการตรงนั้นให้เด็กนะคะซึ่งปัจจุบันเนี้ยในโรงเรียนไทยเองเนี่ยเรามีศูนย์ Learning Center เป็นจำนวนมากนะคะที่มุ่งเน้นพัฒนาทักษะเสริมสร้างทักษะความรู้รอบตัวไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่มองว่าเด็กๆก็ต้องเข้าไปโรงเรียนเพื่อเรียนรู้หาความรู้อย่างเดียวอยากให้เขาออกมาข้างนอกได้เห็นโอกาสต่างๆของโรงเรียนที่มีการเสริมสร้างชาวปัญญามากมายแล้วก็ iMac ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่เราพยายามมีหลักสูตรต่างๆที่ให้เด็กได้มีโอกาสคิดนอกกรอบนอกจากความรู้ในโรงเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ตอนนี้ถือว่าเป็นภาษากลางที่ใช้กันทั่วโลกนะคะซึ่งปัจจุบันนี้จะเห็นได้เลยว่าเด็กๆทุกคนแทบจะรู้ภาษาอังกฤษกันหมดเพียงแต่ว่าจะมีความคุ้นเคยในการนำมาใช้บ่อยมากน้อยแค่ไหนนะคะภาษาอังกฤษเป็นภาษาเขาเรียกว่าเป็นหน้าต่างของโลกเลยเด็กๆจะต้องฝึกการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยเพื่อนี่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันทั้งที่โรงเรียนเองหรือเวลาเขาออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะซึ่งปัจจุบันนี้แทบทั่วทุกประเทศเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางเด็กๆเนี่ยพัฒนาศักยภาพทางสมองเนี่ยเราบางทีผู้ใหญ่จะคิดว่าเด็กเนี่ยเขามีขีดจำกัดในความคิดความจำซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เด็กเนี่ยมีความสามารถในการจำและการคิดการต่อยอดแตกแขนงทางด้านเส้นใยของสมองเนี่ยไปได้มากกว่าผู้ใหญ่เยอะมากดังนั้นจึงเป็นช่วงโอกาสที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเสริมสร้างทักษะต่างๆให้กับเด็กๆนะคะสถาบัน iMac for Kids นะคะเราให้ความสำคัญใน3ด้านนะคะในเรื่องของหลักสูตรคุณภาพของหลักสูตรซึ่งจะต้องสามารถวัดผลมี output ได้เด็กๆที่มาเรียนเนี่ยเราจะมีการ follow up ติดตามการเรียนว่าน้องเรียนไปแล้วน้องสามารถมีผลอย่างเช่นผลการเรียนที่ดีขึ้นสามารถพูดภาษาอังกฤษได้มากขึ้นหรือการทดสอบซึ่งจะเป็นการประเมินหลังเรียนเสร็จแล้วเนี่ยน้องสามารถมีคะแนนที่ดีมากขึ้นไหมอย่างนั้นนะคะอย่างที่2คุณภาพของครูที่บอกว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากเราจะได้รับฟีดแบ็กจากคุณพ่อคุณแม่เราจะมีการถามคุณพ่อคุณแม่ตลอดในเรื่องของครูนะคะว่าเรียนแล้วน้องแฮปปี้ไหมแล้วก็จะมีการถามความคิดเห็นกับน้องๆเหมือนกันว่าเรียนกับคุณครูแล้วอยากได้อะไรมากขึ้นหรือชอบอะไรหรือมีสิ่งอะไรที่อยากจะให้ทางเราแก้ไขโดยฟีดแบ็กที่เราจะเห็นก็คือรอยยิ้มของเด็กๆถ้าเด็กที่เข้ามาส่วนใหญ่ที่เข้ามาแล้วก็จะมีความสุขวิ่งมาอยากจะหาทีเชอร์คนนู้นทีเชอร์คนนี้นี่ก็ถือว่าเป็นเอาท์พุตของเราที่เราประสบความสำเร็จนะคะและอย่างที่3ก็คือเรื่องของ environment เราให้ความสำคัญตั้งแต่เรื่องของการตกแต่งความสะอาดของโรงเรียนนะคะพนักงานต้อนรับนะคะระบบการจัดการต่างๆซึ่งก็เป็นจุดเด่นของเรา3อย่างที่ทำให้ iMac for Kids ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างได้รับการตอบรับดีๆจากพ่อแม่นะคะถ้าพ่อแม่นึกถึงสถาบันที่เสริมสร้างพัฒนาการเด็กเราอยากให้นึกถึง iMac เป็นช้อยแรกนะคะสถาบันที่น้องๆมาเรียนแล้วมีความสุขคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าคุ้มค่ากับการเรียนซึ่งสถาบัน iMac เองเนี่ยเราก็พยายามที่จะพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่องให้ตรงกับยุคสมัยปัจจุบันนะคะแล้วก็เราพยายามจะหาทางเลือกต่างๆให้คุณพ่อคุณแม่มีทางเลือกที่หลากหลายแล้วก็มีความยืดหยุ่นในการจัดตารางการเรียนการสอนนะคะดังนั้นเนี่ยในอนาคต iMac ก็จะยังขยายสาขาไปอีกหลายสาขาแล้วก็สามารถรองรับจำนวนน้องๆได้มากขึ้นค่ะสถาบัน iMac Academy เรามีการต่อยอดธุรกิจนะคะเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าเรามีสถาบัน iMac จินตคณิตซึ่งเป็นโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับจินตคณิตเป็นหลักนะคะซึ่งเราก็จะมีแฟรนไชส์อยู่ทั่วประเทศแล้วก็สถาบัน iMac for Kids เป็นสถาบันที่มุ่งเน้นเด็กอายุตั้งแต่4 ขวบไปจนถึง12 ขวบนะคะสอนวิชา Logic Thinking นะคะiMac จินตคณิตโรบอทนะคะภาษาอังกฤษ Smart English ต่างๆนะคะแล้วก็เรายังต่อยอดไปอีกสำหรับโรงเรียนเด็กเล็ก Merry Kids เป็นโรงเรียนที่เสริมสร้างพัฒนาทักษะเด็กเล็กตั้งแต่อายุ1 ขวบสำหรับ Toddler โปรแกรมนะคะแล้วก็จะมี Preschool มี Summer Camp แล้วก็โรงเรียนสุดท้ายคือ iMac A+ เป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นการติวเสริมความรู้ให้กับน้องๆที่เรียนในระดับประถมปลายจนถึงมัธยมต้นนะคะMy name is Teacher Lisa. I do teach logic, phonics, English, as well as math and science. But most especially, I'm much more focused on much more smaller children, teaching them logic as well as phonics subject. For the logic, what I really do here with in iMac Academy is use different games in order for children to learn logic subject. So we do games, cultivate the learning with the games in order for them to learn, have fun at the same time. Because with logic games, we aim to let them be more familiar with sorting, planning, doing sequence and everything. So it will be much more fun if we're going to do it with using games and different types of worksheet as well. But because with here at iMac, we aim to let the student to have fun while learning at the same time. Children, they have a very short
focus, attention, and everything. So for them to learn, really, we need their focus, attention, and everything. So we need to use the right games. It's not just any toys or any games. We use a specific toys or games in order for them to learn something. We cannot just use any toys that we can see anywhere. Here at IMAC, we use a very specific games for them to play with, and it's really related with the worksheet and subject as well. Because as we all know, at this stage of children's life, they are full of curiosity. There's a lot of things that they need to learn, so we need to put the right information, the right knowledge for much more smaller children. And the best way for them to learn something is in a fun way. As I said a while ago, we're going to use games and cultivate the knowledge and the learning and everything in that games for that specific subject or class. Definitely the child will remember those experience or those memories, and definitely the learning as well will be on it. Because here at IMAC, I think what we aim is, as we all know, some children are very scared of going to school. They think school is boring. They don't want to go. When you say school, they say my ow, or I don't like to go to school. But here at IMAC, we want them to think that IMAC, when they think IMAC, they will have a smile in their face and said, I want to go to IMAC, because it's a fun school. It's a fun place for them to be. It's like a home for them. They will have fun and learn at the same time. I think the school itself has a very big impact or influence to the children's learning system or something, because we need a good place for children to learn. We cannot just teach them anywhere, anything. And when we have the right place and the right information, the right knowledge, that will be very good for every student or every children. Really, for much teaching adult student and much more younger, it's very different, right? Because for much adult student, we just need to follow the syllabus and educate them, guide them with everything. But for much more smaller student, for much children, we need a lot of things to do in order for them to teach them. So here at IMAC, what I realized is that when we're going to use games and very interesting things or activities and worksheet and everything with the children, it will be easily for them to remember and to acquire the knowledge. It will be very difficult for children, for a younger one, to acquire knowledge when they're not interested or they don't like it. But when you are interested in something, definitely that knowledge or something on it, you will definitely have it and will definitely remember it. Okay, for me, if I'm a parent and I want to enroll my younger one, my children, to a school, my first thing that comes to my mind, I want my children to have fun, to want to go to that school every day. I don't want him to force him just to go to that school just to learn. I want him to have fun and learn at the same thing. So I need to look for a school which offer this characteristic or traits, wherein my son or daughter will have fun and learn at the same time and everything, and I don't need to force her every morning that you need to go to school or you need to do this. So I want her to be like, Mommy, I need to go here, I need to go to IMAC to have fun and everything. That's why I think IMAC is a really good place for children or for my son or daughter to go with. So it's really fun teaching here at IMAC because I have a lot of fun with children. It's not that I'm just teaching every day. It's like I'm really looking forward to go every day at IMAC to be with the children, because here at IMAC we love children. We don't just teach them, we guide them and love them at the same time. My name is Teacher Shawl. I teach English, logic, math and arts and crafts. I also teach coding as well. For me, the best result is to treat the kids as kids. We sometimes forget that they do misbehave and they do run around and they need a lot of, affection, and they need a lot of entertainment. You need to keep them busy the whole time. Once you start sitting there and just letting them do whatever they want to do, that's when the kids start losing control. So the most important thing is to remember that kids are kids and that you need to treat them as kids as well. And my technique that I use on all my kids, I don't just teach them the subject, I also teach them etiquette. I teach them manners, how to deal with certain things. Like when I'm finished with my class, I teach them to tidy up as part of the class. Young kids are actually easier than older kids, because young kids you can distract with, let's do this one part of the work and then let's play a game. So to keep the young kids engaged, you kind of help them by playing a game as well, and then choosing the right educational game for the kind of points you are teaching at that stage. So for me, younger kids are easier than older kids, where older kids,
they get to that stage where they don't want to learn, so you have to make it interesting for them to want to learn as well. I think the parents choose IMAC for Kids because we treat their kids as family. We're not like any other conventional school where the kids just come to school, they learn and they go home. Interact with the kids, we interact with the parents. Kids and parents feel welcome when they walk into IMAC. And I think the most important thing is we've got a group of good teachers as well, which helps a lot. Good teachers means good students mean happy parents. Yeah, so we provide summer camp throughout the year, depending on if it's international schools, bilingual schools, or government schools. We offer a broad variety of subjects during summer school. It's not just one subject. It is anything from English to robot courses to coding courses to cooking and handcraft and those kinds of. And then we also provide preschool, where we actually prepare the students to go to school. Where a lot of parents struggle with kids going to school is the kids don't have any interaction with other kids. They don't have interaction with other teachers, especially foreign teachers, where most kids scared of foreign teachers. So the children getting used to foreign teachers, getting used to making friends. I think that is a very important course as well that we offer. The big advantage is they're having fun and they're learning at the same time. Where if they're at home, they would probably play games on the iPad or they would watch movies on TV, where there is no intellectual stimulation at all if they just stay home. Where at summer camp they can have fun, they can play games, they can learn at the same time and have an advantage when they go back to school over the other students that did not attend summer camp. The biggest problem I've noticed with preschool students is they are very introverted. So what that means is they're shy, they don't want to interact, they don't want to make friends. Where if they attend our preschool, we actually teach them not to be shy. We teach them how to be outspoken. We teach them how to have fun and learn at the same time. And not just one subject, all kind of subjects, English, math, Thai, crafts. So it definitely prepares them to go into, if you want to call it, big school. And they also have an advantage where they've already started to learn some of the things that they would only learn at a later stage in school when they go to school. I don't think there is such a thing as a bad teacher, maybe a lazy teacher. But the difference between a good teacher and a bad teacher would be is a good teacher cares. A good teacher cares if the student does well. A good teacher would pick up on problems that the student might have. Maybe he's got a concentration problem or he's got problems writing letters in the alphabet. A good teacher would know all of these points and then focus on the problem points. Where a bad teacher basically just comes to work for the money. They teach what was given to them. They don't go above and beyond where our teachers would go and put an extra effort to actually focus on what the problem is and focus and practice those problems and work on that. The first time I walked into IMAC, I was a little bit scared because it's a different environment. I used to work in a school, but what makes IMAC different is everyone tries to work as a team, everyone tries to help each other out, and that makes it enjoyable to come to work. All the students learn to love you and get used to you, and when they see you they are happy. We have students that's been there since day one of IMAC. That's how much I believe in IMAC. Most of my students as well have been with me for over 2 years. And I think that just differentiates us from other education centers. The kids want to come back. The parents want to come back. The parents want to experiment with other subjects and other courses that we offer throughout. And I think we don't just stay on one thing. We try to add extra subjects that is current in today's life, like for example coding that we've now introduced into IMAC. So I think IMAC stays current. IMAC is family orientated, and yeah, I think it's a good place to come to.
Normally I teach kids from the A+. They can range from anything from 7 to 10. And my main subjects are math, English, and science. In my kind of teaching style, for the younger children, I would always think whether they understand. I would always think in their perspective. For the older children, we kind of like just have to follow the syllabus and deliver the concepts. But for the younger children, we have to be sensitive to their learning ability. We have to pace according to how they absorb the knowledge. So we cannot go according to our speed. We have to tend to the pace, the ability. My greatest challenge would be the willingness of the children to learn, because often or not, usually when the children comes to IMEC, they came because of the parents' decision. And we as teachers and parents, we wish that the children will learn as much as possible. But sometimes, at times, the challenges would be that the student doesn't wish to learn. So as a teacher, as someone who impart their knowledge, we have to make the lesson more interesting, regardless whether the subject is boring. We have to cater to their interests. We have to make it more interesting, be it like using more flashcards, using more games, using more alternatives, so that we can gain and make the children more keen in learning the subjects. Basically, my own perception, there isn't any secret recipe to being a good teacher. All I believe is patience, just being patient with the students, and you're good with it. All right, so from what I've learned from Singapore, what I've learned along my learning journey, I've actually adopted this concept called mind mapping, and it is like a concept where you just have to derive and branch out the idea, everything, onto just a piece of paper, and all the informations would be on the paper. So whenever you do revision, whenever you do familiarizations, you just have to depend on the paper. You can read it, you can design it, you can do whatever you want, you can change the color, so as to improvise and make a deep impression of what you have wrote, what you have written, and it will leave a very deep impression in your mind. So this is the kind of technique that I adopted from Singapore, that it will help the student in remembering the syllabus. The previous group which I have taught in Singapore were all adults. They were adults, and most of them are older than 20 years old. And the greatest challenge here would be, most of the students here would be under 18. And I think as long as the teacher has the patience, has the heart to impart the knowledge with patience, we do not rush the students into learning, I think it'll be good, right? I believe that IMEC with me behind IMEC is a team of professionals. Each teachers and instructors have their own sets of subjects matter in the related field. So I believe that children coming to IMEC will be put into good hand, and they will learn according to their ability and in accordance to the teacher's subjects matter. So I believe in IMEC, students can learn and expose to their maximum learning ability. As I have mentioned before, IMEC cater to the kids' learning ability, and we have a team of professionals to children's learning ability. So this is behind IMEC. I believe there's a team of professional teachers, and each having their own subject expertise in the field, in the related field. So I will feel very, very safe. I will feel that IMEC is very trustworthy if I were to entrust my children with them, because the team of professionals would be able to maximize the students' learning ability. Basically, a teacher should have, other than patience, you have the basic academic knowledge to impart the skills, because as a child, it is the time where they learn the fundamental. If the fundamental isn't right, and they may learn the wrong things. So I believe that if you have a team of professionals to impart the knowledge, to teach the students the right technique and the right knowledge, the students will be able to grow and learn from there with a good fundament. Actually, I feel very fulfilled and satisfying in being part of the children's learning journey. And because when I was young, looking back, I do have good teachers and bad teachers. And looking upon back during my learning journey, I can actually recognize who are the poor teachers who doesn't follow the children's ability to learn, and those teachers who are more patient in imparting their knowledge. So
being an educator now, I wish to be a role model. I wish to impart the right knowledge. I wish to groom the next generation in learning the right thing, in setting up a good fundamental in their learning curves.